Sapi batuk. Sapi batuk merupakan kondisi alamiah seekor hewan, karena pada dasarnya batuk merupakan indikasi adanya sebuah respon alami tubuh untuk mengeluarkan benda asing seperti kuman, virus, debu, atau zat iritatif dari dalam saluran pernapasan. Namun ternyata batuk pada sapi seringnya diiringi oleh gejala lain, semisal pilek, suhu tubuh yang tinggi, dan bahkan ada yang mengalami drop pada sapi. Penyebab sapi batuk. Penyebab sapi batuk beragam, mulai dari infeksi saluran pernapasan, akibat perubahan cuaca, akibat amonia kotoran hewan, akibat virus, akibat bakteri, sampai akibat cacing pada paru-paru sapi bolo. Perawatan sapi batuk. Pertama, pisahkan hewan yang sakit dari yang sehat. Kedua, tempatkan di tempat yang bersih dan kering, jauhkan dari angin langsung. Ketiga, berikan pakan berkualitas yang sesuai dengan kondisi dan umurnya. Keempat, lakukan pengobatan sesuai dengan penyebabnya. Konsep pengobatan sapi batuk pada dasarnya adalah obati penyebabnya, atasi gejalanya, dan pulihkan kondisinya. Obat sapi batuk. Yang pertama, jika sapi batuk karena bakteri, berikan antibiotik seperti oksitetrasiklin, streptomycin, penisilin, dan enrofloxacin. Ditambah antihistamin seperti Vetadril, Benidryl, dan Prodril. Ditambah vitamin B kompleks. Yang kedua, sapi batuk karena cacing, biasanya karena cacing paru bolo. Makanya obatnya albendazole, mebendazole, fluticid, Firm-O, dan Wormzole. Yang ketiga, jika sapi batuk karena virus, maka obatnya antihistamin plus vitamin B kompleks plus injeksi antibiotik spektrum luas. Sedangkan obat sapi batuk herbal adalah sebagai berikut bolo. Yang pertama, kunyit, jahe, gula merah, dan garam. Caranya tumbuk kunyit dan jahe masing-masing 250 gram. Lalu gula merah setengah kilogram dicampur dengan air 1 liter, diseduh dan terus diaduk. Lalu diamkan sampai dingin dan taruh di botol 1 literan. Cara pemberiannya yaitu dengan menambahkan garam secukupnya, sedikit saja sebagai penambah kesukaan sapi terhadap obat herbalnya bolo. Yang kedua, air putih plus minyak kayu putih, atau bisa diganti minuman penghangat seperti serai, jahe, kencur, dan akar alang-alang. Diminumkan ke sapinya ya bolo. Itulah beberapa pengobatan ke sapi yang mengalami batuk dan pilek. Tetap semangat, salam ternak bolo.